Nii, lugupeetavad eelarve kontrollikomisjoni liikmed, ma avan meie tänase koosoleku. Meil on väga tõsine keskne teema aruteluks. See on siis 26. kuni 29. aasta riigi eelarvestrateegia ja 26. aasta riigieelarve seaduseelnõu jätkuarutelu. Ja me oleme palunud tegelikult siis ka eelarvenõukogu esimehe härra Peeter Lõhmuse, et ta tutvustaks eelarve kontrollikomisjonile eelarvenõukogu arvamust riigieelarve strateegia ja eelarve kohta ning samuti osaleb siis tööandjate keskliidu juht härra Hando Sutter, riigikontrolör Jarno Holm ja Rahandusministeeriumist fiskaalpoliitika osakonna juhataja härra Lättemäe ja osakonna nõunik härra Tanel Steinberg. Ja härra Lõhmus, tere hommikust, ja ma annaksin teile sõna siis, et te tutvustaksite eelarvenõukogu arvamust, mis on väga põhimõttelise kaaluga, kui seda lugeda. Olge hea, härra Lõhmus. No hästi, jah, tere hommikut. Ma siis teen lühikese kokkuvõttes sellest, mida eelarvenõukogu 2026-2029 RES-i kohta on arvanud. Ja see kokkuvõte on siis järgmine. Esiteks, meil on raske oma arvamust nüüd formaliseerida, kuna arutlusel olev eelarve baasseaduse muutmise seadus on pannud või on panemas kodumaised eelarvereeglid pausile. Et nagu me teame, eelarvenõukogu volitused on suhteliselt kitsapiirilised, kahesuunalised. Üks on Rahandusministeeriumi majandusprognooside kohta hinnangu andmine, seda me saame endiselt edasi teha ja seda me ka tegime siin hiljuti. Ja teine ülesanne on hinnata Eesti Vabariigi eelarvet, riigieelarvet, siis eelarve vastavust kodumaistele eelarvereeglitele. Ja nagu ma ütlesin, need siis uue eelarvereegli seadusega on pandud pausile ja no ma siis avan seda tausta ka natukene. Nagu te teate, pandeemia ajal, koroona ajal pandi eelarvereeglid, nii Euroopa Liidu eelarvereeglid kui ka siis liikmesriikide eelarvereeglid pausile Euroopa Liidust tulenevate siis regulatsioonidega. Need olid siis pausil 2020 kuni 2023 ja seal oli siis selgelt kirjas, et sellel perioodil, või seda iga aasta pikendati, kui ma õieti mäletan, aasta kaupa siis eelarvereeglid Euroopa omad, ega siis kodumaised liikmesriikidele ei kehti. Nüüd sel aastal siis seoses geopoliitiliste pingete tõusuga otsustas Euroopa Liit lubada riikidel suurendada eelarvet siis 1,5, väga lusika reegli kohta, see on nüansirikas otsus, aga lusika reegli järgi 1,5% võrra SKP-st suurendada kaitsekulusid siis üle Euroopa Liidu reeglite. See määrus ei täpsustanud, mis peaks juhtuma kodumaiste reeglitega. Ja tõtelda, väga suurt diskussiooni meil selle üle ei olnud. Valitsusega me eeldasime, et see sama 1,5% punkti lisa, mis kaitsekulude katmiseks antakse, saab kehtima ka kodumaiste reeglitele. Nii et sisuliselt kodumaised reeglid pluss 1,5% punkti kaitsekuludele. Ja mis nüüd selgus siis oli see, et valitsus siis otsustas, et nad ka järgmisteks aastateks, nii kaua kui see vabastusklausel kehtib, peatavad kodumaised eelarvereeglid sootuks. Ja see tuli meile üllatusena. Nii et jällegi formaalselt võttes, seni kuni seda eelarveseadust ei ole muudetud, eelarvereeglid kehtivad, formaalselt, kui see vastu võetakse, siis kaotavad nad kehtivuse. Nii et ma tulen tagasi oma esimese punkti juurde, meil formaalselt on raske praegu seda hinnangut anda, aga muidugi me andsime hinnangu lähtudes sellest, mis see praegune reegel ütleb. Nii, teiseks punktiks, mida me oma arvamuses rõhutasime, oli see, et me eelmistes arvamustes olime soovitanud valitsusele tõsta kaitsekulutusi, kuid samas teades, et nad
suurendavad oluliselt meie eelarve puudujääki. Teisi elemente mitte puutuda ja mida ma mõtlen teist elementide all, et jätta need maksutõusud alles ja mitte suurendada teisi kulusid või siis kui maksutulusid vähendada, siis vähendada ka kulusid. Nii et ühesõnaga teiste komponentidega eelarve puudujääki mitte suurendada. No seda päriselt nii ei tehtud, nii et eelarve puudujääk suurenes siis kaitsekulude võrra pluss siis teiste poliitiliste otsuste tagajärjel. Ja no ilmselgelt, kui nüüd tagasi minna esimese punkti juurde, et siis selle eelarve mõõdikuks, mida siis valitsuse kasutab, on nominaalne puudujääk, struktuurne puudujääk, mis oli kodumaiste eelarve reeglite aluseks, see praegu üldse pilti ei tule. Nii, kolmandas, kui siit veel edasi minna ajaperspektiivis, siis kui me vaatame seda eelarve defitsiidi trajektoori, mis RES-is kajastub, siis on see pilt ikkagi suhteliselt eelarve koha pealt suhteliselt keeruliseks kujuneb järgmised aastad. Et need numbrid kindlasti seal RES-i sees, aga me räägime ikkagi nominaalsest eelarve puudujäägist 26, 27, 28, 29, siis vastavalt 4,5, 4,5, 3,8 ja 3,6 siis miinustega. Mis teeb väga veel rohkem muret, mis on meie jaoks olulisem, on see, et kas struktuurne puudujääk on väga suures miinuses ja siis kuskil seal 3 ja 4% punkti vahel. Viimasel aastal, siis, mis RES-is kajastub, 229 on struktuurne puudujääk 3,7%. Ja nüüd kui eeldada, et me sel hetkel, siis 2029 on see orienteeruvalt see ajaperiood, kui see vabastusklausel lõpeb, et siis see kaitsekulude jaoks antud 1,5%. Selle jaoks peame siis hakkama finantseeringut leidma. Tõsi, kõike peab veel muutuda, eks me 2029 tänases kontekstis on väga pikk periood. Aga siiski eeldades, et siis sel hetkel see vabastusklausel lõpeb Euroopa Liidus ja me selle 1,5% soodustuse nii-öelda või võimaluse ära kaotame, mis reeglitele antakse, siis sealt nüüd järsku üles tulla tagasi normaalsesse olukorda saab olema väga, väga raske. Ja nüüd eriti, kui ma tuletan meelde, mida see struktuurne puudujääk tähendab, minus 3,7% punkti 2029 struktuurne puudujääk tähendab seda, et see summa, see defitsiit majanduskasvuga iseenesest tagasi ei tule, et me peame ühel hetkel sellele leidma püsivad katteallikad. Ja kui ma veel meelde tuletan, mis siis need kodumaised reeglid on, võib-olla ma oleks pidanud selle ka vahepeale sinna pikkima, et need kodumaised reeglid näevad ette, need uuendatud reeglid, et selleks ajaks peaks meil olema eelarve struktuurne defitsiit minus 1%. Ja selle hetkel on siis praeguse RES-i järgi minus 3,7%. Nii et see on väga suur vahe eelarve terminites. Eelarve terminid jälgida. Nii et siis meie kriitika on siis selles, et me kasutame ära täiesti siis kõik need võimalused, mis meil on antud, aga me täpselt ei tea, mis siis pärast nende vabastusklauslite lõppemist juhtub, et kuidas me siis sellest august ja sellest suurest defitsiidist välja tuleme. Ja ma arvan, et see ongi lühidalt kõik, mis me oma arvamuses kajastasime. Ja ma hea meelega vastan küsimustele. Aitäh, härra Lõhmus, nagu alati asjatundliku professionaalse vaate eest. Ja ma annaksin sõna härra Sutterine. Mis on nii-öelda, kui me pigem see fookus on praegu, eks ole, härra Lõhmus asetas meie tänase arutelus on just nimelt rahandusperspektiivile, rahanduse jätkusuutlikkuse perspektiivile. Et kuidas tööandjate keskliit hindab seda riigieelarve strateegiat, eelarvet, selle nii-öelda riigieelarve või jätkusuutlikkuse, kulude jätkusuutlikkuse aspektist. Ja muidugi tee muud tähelepanekud. Härra Sutter, olge head. Tere hommikust. Et tööandjate poolt me oleme olnud üsna häälekad riigi rahanduse osas ja mis on meie põhiline mure, et olukorras, kus on üsna konsensuslik, et kaitsekulust on vaja suurendada, riiki on vaja kaitsta, ei ole me hakkama saanud teiste riigi kulude juhtimisega.
ja kuigi retooriliselt tundub, et toimuvad kärped ja justkui kuludega igapäevaselt tegeletakse, siis me näeme järjest ikkagi kõikide oluliste kulupositsioonide kasvu. Ja tulemuseks on see, et kuigi oleme tänulikud siis tulumaksu tõusu ärajätmise eest, on meie vaade see, et see, mida Peeter Lõhmus siin rääkis ja mida ma kordama ei hakka, et riigieelarve väljavaade siis riigieelarve strateegia järgi on selline, et nagu Eesti Panga hinnangul me jõuame Eesti sellise optimaalse laenuvõime piirini aastal 2028, et see on 30% SKP-st, et me oleme üks Euroopa Liidu kõige kiiremini kasvava riigivõlaga riik ja miks see meile on nii oluline. Et me saame väga hästi aru sellest, et see ei ole jätkusuutlik ja ettevõtlus vajab etteaimatavat maksukeskkonda, me vajame maksurahu. Ja kui on selline olukord, siis tegelikult järgmiste Riigikogu valimiste eel ei ole enam võimalust debateerida, et kas maksud tõusevad või mitte, vaid tegelikult debatt tuleb sellest, et millised maksud ja kui palju. Ja see ei tekita kindlasti sellist kindlustunnet ja ettevõtjad on murelikud, pikaajalisi plaane on keeruline teha, investeerida on raske ja me oleme ka väga mures oma regionaalse ja rahvusvahelise konkurentsivõime pärast, et kui me võtame ikkagi järjest rohkem raha majandusest välja, et ütleme, et siis käesoleva aasta maksukoormus kuskil 36% SKP-st, tõsi, järgmine aasta nõks langeb, aga me oleme sellega ikkagi Ida-Euroopa ja siin oma lähimate konkurentide vaates ikkagi selgelt juba liidrid. Ja tõsi, Põhjamaadeni on veel natukene minna, aga teame ka seda, et Põhjamaad tegelevad hoolega praegu võimaluste otsimisega, et maksukoormust vähendada, et konkurentsivõimet parandada. Et me peame ka seda vaatama, et kuidas me saame rahvusvahelise konkurentsiga hakkama, et Eesti majandus ikkagi sõltub väga palju sellest, kuidas meie eksportijatel läheb. Nii et need on meie põhimured ja kui ma siit veel paar võib-olla sellist leidu toon, et meil on Eestis olnud suur probleem tootlikkusega ja meil ei ole midagi selle vastu, et Eesti inimesed saavad head palka, aga paraku meie palgakasv on olnud oluliselt kiirem kui tootlikkuse kasv. Ja tänaseks oleme olukorras, kus ütleme Leedus näiteks tootlikkus umbes sama, kus Eestis palgad 20% kõrgemad Eestis, Lätis natukene väiksem tootlikkus, palgatase 30% madalam. Et see teeb muret ja kui me siis vaatame riigieelarve strateegiat, siis järgmisel aasta näiteks avaliku sektori palgakasv 9%, kusjuures keskmine Eestis 5,midagi%, mis tähendab seda, et selgelt jällegi palgakasvu peab avalik sektor. Ja see ei peaks päris elus niimoodi olema. Et meil on kaks varianti, kas me oleme võimelised samas tempos tootlikkust kasvatama, millega me hästi hakkama ei ole saanud, aga palgakasv sellise tempoga, kui tootlikkuse tuli järgi, et see ei ole ka jätkusuutlik ja kindlasti ei peaks seda erasektor vedama. Et need on võib-olla minu sellised esmased kommentaarid. Aitäh. Ma annaksin nüüd sõna Rahandusministeeriumile, et härra Lättemäe, kas teil on omalt poolt peegeldada nendele tähelepanekutele, millele osundasid eelarvenõukogu esimees ja Tööandjate Keskliidu juht. Härra Lättemäe, palun. Tere hommikust. Ma alustan võib-olla natukene selles mõttes, pöördun tagasi selle meie baasseaduse juurde. Et kui seda baasseadust hästi hoolikalt lugeda, siis eelarvenõukogul on mitut tüüpi arvamusi ja nende arvamustele nagu reageerimine või vastamine on jagatud tegelikult seal kaheks ja see on tehtud ka täiesti teadlikult, et üks reageering puudutab siis prognooside täpsusele reageerimist ja seal on öeldud siis ka riigieelarve baasseaduses, et arvamusega mittenõustumise puhul vastab Rahandusministeerium. Ja selle mõte siis on nagu see, et kuna prognoosi koostavad ametnikud teevad seda sõltumatult, siis tegelikult see on nagu ametkondlik vastutus.
ja mis puudutab eelarvestrateegia eesmärke, siis tegelikult on ka baasseaduses üsna teadlikult öeldud, et sellele vastab Vabariigi Valitsus. Ja mõte siin on nagu eelkõige selles, et eelarve poliitilise trajektoori valik, et see ei ole ametkonna teha, vaid see on ikkagi poliitiline valik ja seal on nagu poliitilised põhjused ja selles mõttes on seal nagu kaks eristust. Ja mingis mõttes oleks nagu hea, kui minister oleks saanud osaleda. Kahjuks minister on teel IMF-i ja Maailmapanga aasta koosolekutele, et ma tean, et pakuti ka alternatiivset aega, kus minister oleks saanud osaleda ja vastata, aga see jällegi ei läinud komisjoni päevakavadega kokku, et alustan sellest. Nüüd ma siiski paar kommentaari ütlen, et nii-öelda ametkondlikult ja eksperttasemel me saame eelarvenõukogu arvamusest väga hästi aru, see on selge, arusaadav ja selles mõttes ma arvan, et siin nagu mingisugust sellist kuidagi erinevat mõistmist, et mida eelarvenõukogu öelda on tahtnud, meil nagu ametkondlikult ei ole. Paar kommentaari juurde ka nendele 2 või 3 teemale, mida Peeter tõstatas. Et esiteks vabastusklausel ja siis selle vabastusklausli rakendamine Eestis, et on küll mõningad sarnased jooned selle COVID-perioodi vabastusklausliga, aga on ka mõned erinevused. Ja üks erinevus on see, et kui COVID-perioodil Euroopa Liidu vabastusklausel, mis siis peatas ülemäärase defitsiidi menetluste rakendamise Euroopas, kui see 5 aastat tagasi käivitati, siis selle vabastusklausli puhul ei olnud tegelikult sellist alumist piirangut, et põhimõtteliselt see kriis oli nii suur, et öeldi, et põhimõtteliselt nagu piiranguteta, et vabastusklausel ja me nagu üldse ei rakenda. Seekord siiski on objektiivne piirang ette antud ja see on see 1,5% punkti riigikaitsekuludest lähtuvalt, et selles mõttes seekordne vabastusklausel on piiravam. Ja nüüd, kui mõelda ka meie esmaspäevasele diskussioonile, kus me sellest riigieelarve baasseadust rääkisime põhjalikumalt, siis tegelikult on ju see seaduse ettepanek Riigikogus alles töös, ega ta vastu võetud ei ole. Riigikogu hakkab seda alles arutama, küll ta on nagu siis vajalik selleks, et see riigieelarve strateegia saaks sellisel kujul üldse nagu jõustuda, et riigieelarve strateegia oleks kooskõlas siis seadusega. Ja mida ma tegelikult tahtsin siin öelda on see, et me seda vabastusklausli rakendamise raamistikku täiendasime ettepanekus ka üsna põhjalikult selleks, et oleks kuidagi selgem ja kindlam, et kuidas neid vabastusklausleid, olgu see siis riiklik vabastusklausel, mida riik taotleb Euroopa Liidult või on see Euroopa Liidu oma, et kuidas neid siis peaks käsitlema, kuidas peaks menetlema ja kuidas siis peaks ka vaatama seda, et kas see on asjakohane või mitte. Ja see põhjus oli selles, et me tegelikult nägime, et selle praeguse vabastusklausli, mis Euroopa Liidus on osad riigid siis otsustanud taodelda ja siis selle taotlusele ka positiivse vastuse saanud, et selle rakendamine ei ole nagu päris ühene. Et seda nagu niimoodi üks-ühele Eesti seadus üle võtta on mõnevõrra keeruline ja see oli nagu see põhjus, miks me siis nagu ka mõtlesime juriidiliselt, et võib-olla see peatamine on nagu selgem. Küll ma ütleks, et see tõlgendus, mida eelarvenõukogu annab, et oleks võinud sellele praegusele reeglile 1,5% punkti kaitsekulude võrra sellist täiendavat vabastust juurde lisada, et küllap see oleks olnud kooskõlas praegu kehtiva seadusega muutmata kujul, et küllap ta oleks olnud, kas ta oleks olnud ainuke tõlgendusviis, see on nüüd nagu ise küsimus, et tegelikult ei ole ju meie baasseadus disainitud sellise vabastusklausli jaoks ja siin see oli nagu üks aspekt. Teine aspekt, ja see puudutab nii seda 4 poolt, nii seda eelarve trajektoori kui ka tegelikult seda rahvuslikku vabastusklauslit on see, et üks asi on sarnane COVID-perioodi vabastusklausliga. Ja see on see, et vabastusklausli kasutamine ei ole kohustuslik, see on vabatahtlik. Ja tuletame meelde, eks esmaspäeval oli ka sellest hästi põgusalt ühes vastuses ma nagu ütlesin, et seda rahvuslikku vabastusklauslit kaitsekulude
tegemiseks kasutab ju 16 riiki 27 Euroopa Liidus ehk et teps mitte kõik liikmesriigid ei ole taodelnud üldse kaitsekuludele vabastusklauslit. Ja mitmed need riigid on öelnudki seda, et nad ei saa seda oma riigi rahanduse olukorra tõttu teha ja nad prioritiseerivad pigem seda, et riigi rahandus oleks paremas korras, et nad ei saa endale lubada nagu defitsiidi süvendamist selle kaitsekulude tõttu ja nad seetõttu nagu seda kaitsekulude vabastusklauslit ei taotle, sellepärast et nad kardavad, mis võiks finantsturgudel juhtuda. Ehk et see on nagu selline tegelikult juba esimene nagu liikmesriigi otsus. Me siin ka Eestis ütleme, et see on nagu paratamatu, et see on vajalik. Ma arvan, et väga suur ühiskondlik konsensus on selle rahvusliku vabastusklausli kasutamiseks, kaitsekulude tegemiseks. Kõik erakonnad minu arusaamist mööda seda toetavad või mulle tundub, ehk et see on üsna konsensuslik otsus ühiskonnas ja see on siiski nagu päeva lõpuks otsus, kuidas seda vabastusklauslit kasutada, see on kohustus ja sealt on võimalik ka väljapoole teele asuda. Ja seda tuleb siin taustal arvestada ja ütleme niimoodi, et siit edasi juba ongi natuke poliitilise selgituse küsimus, et millised prioriteedid parasjagu valitseval koalitsioonil on. Seda me panime ju ka väga hästi tähele ja see on ka selge, mida Peter ütles, et eelarvenõukogu tegelikult ütles, et defitsiidi süvendamine oleks võinud olla ainult kaitsekulude võrra, aga otsustati ka maksukoormust leevendada. Siin ka tööandjate esindaja rääkis sellest, et tööandjad toetavad maksukoormuse leevendamist. Ma ei oska öelda, mida ametiühingud ütleksid, eks ju, et jällegi arvamusi on erinevaid poliitilise valiku küsimus ja ma arvan, et erinevad parteid ilmselt oleks sellele maksukoormuse vähendamisele lähenenud erinevalt. Tootlikkuse kasvu, ma ei tea, kas ma hakkan seda kommenteerima või mitte, aga kuna sellest oli juttu, siis tegelikult ju me siin ka viimased paar päeva oleme meediast lugenud, kuidas tervishoiusektori palgakasv on olnud 1,7 korda viimase 5 aasta jooksul. Kas siis tervishoiusektori tootlikkus on 1,7 korda kasvanud, eks ju, et mõnes valdkonnas, kus on tegemist teenustega, ega seda tootlikkust tõsta nagu palgaga samaväärses tempos ei olegi võimalik, et ega selleks peab tegelikult tooma selle tootlikkuse sisse eksportivast sektorist, et juuksur lõikab ikkagi sama kiiresti, kui ta enne lõikas ja tema palgataseme määrab ära ülejäänud ühiskonna tootlikkus, et selles mõttes ta teema nagu kindlasti on, kui nüüd mingisuguses valdkonnas, kes tegelikult seda tootlikkust ise nagu ei too majandusse, vaid toob kuskilt mujalt, see kiirem kasv on. Ja avalikus sektoris kindlasti on olnud ka see palgakasv ebaühtlane, et kui ma mõtlen Rahandusministeeriumi peale, siis põhipalga kasv selle 5-aastase perioodi jooksul on Rahandusministeeriumis olnud 5-6%. Ja midagi on siis leitud juurde ka tulemustasudest, aga kindlasti oluliselt madalam kui see 1,7-kordne näide ja ettevaates avalik sektor võib 9% olla plaanitud, aga meie seda nagu ei näe, et see on ka mingisuguste prioriteetide valik siis, kuhu riik seda raha avaliku sektori sees suunab, et võib-olla tasuks ka natukene sinna sissepoole vaadata, aga rohkem ma siis hetkel ei kommenteeri. Aitäh, härra Lõhmus, härra Lättemäe asjaliku tähelepanekute eest. Ja läheksime siis küsimuste ja repliikide juurde. Härra Lõhmus, mul on niisugune küsimus, et eelarvenõukogu nendib, et kavandatavas riigieelarve strateegias, arvestades seda miinust, mis siis nominaalne miinus on 4 aastaks, nii suurt defitsiiti, nii pika aja jooksul ei ole Eesti ajaloos varem olnud. Seda ma lugesin kokkuvõttest sellele eelarvenõukogu arvamusel välja. Ja nüüd on küsimus selles, et mulle näib, et see on nagu põhiküsimus praegu Eesti ühiskonnale. Kui me teeme siin strateegilise vea, mis tundub ahvatlev, siis see võib meile ühiskonnana tulevikku vaadates väga kalliks maksma minna. Teadmatusega, ebastabiilsusega, aga ka tegelikult rahandusliku kontrolli kaotamisega.
Nüüd esmaspäeval oli meil arutelu, kus härra minister osales ja ma kirjutasin tema otse tsitaadi ülesse. Minu küsimus oli väga lihtne. Milline on ametis oleva valitsuse käsitlus, kuidas siis jõutakse küll juba kavandatavasse püsivasse defitsiiti 2000 pikaajalise rahandusliku jätkusuutlikkuse mõttes nominaalselt -1% SKP-st kuni 70. aastani, kuid kuidas ka sellesse -1 kavatsetakse jõuda 4,5%. 26 aasta 4,5, 27 aasta 4,5 ja siin on meie seisukohad küllap poliitikutel arbitraarsed, aga ka 28, 29 alla 4 on minu hinnangul kokku blufitud, aga jäägu see siis ütleme nende autorite südametunnistusele. Ja rahandusminister vastas, et tema tegelikult meil vastust ei saanud komisjon. Ta viitas sellele, et ta ei kavatse ametis olla ja seda eelarvepoliitikat viljeleda. Punkt. See oli tegelikult siis nii-öelda see selgitus valitsuse poolt. Et härra Lõhmus, et kuidas siis tegelikkuses te näete, et kui me võtame nüüd riigi eelarvepoliitiliseks kavatsuseks 4,5% defitsiiti, kuidas on siis võimalik jõuda selle -1-ni, kui see on juba seatud trajektooriks? Ja minu küsimus on, et kõigepealt kas eelarvenõukogu arutas, mis on need võimalused siis, kuidas jõuda? Ja teine küsimus on, et millisena eelarvenõukogu peaks mõistlikuks siis 26-27 aasta defitsiidi maksimumi. Arvestades kõiki need geopoliitilisi ja muid asjaolusid. Et mis see tegelikult siis optimaalne võiks olla praeguses olukorras, kui me räägime puhtalt sellest kvantitatiivindikaatorist, nominaalset defitsiiti. Olge hea, härra Lõhmus. Jah, päris nii detailset arvutust mul praegu välja võtta ei ole, et milline võiks olla see optimaalne. Ma arvan, see rusikareegel, mida me soovitasime, oleks siis olnud, nagu ma siin alguses mainisin, et tõesti viia need kaitsekulud sinna tasemele tänasest olukorrast siis homses, kus me peame seda vajalikuks olema, olgu seda 5% SKP-st või seal natukene üle selle ja katsuda siis muude sammudega seekord järgmise paari aasta jooksul olla äärmiselt konservatiivne ja see puudutas nii tulude ja kulude poolt, et me arvame, et praeguses olukorras, kui maksutõusud olid teatud mõttes juba või kuidas ma ütlen, lahingud olid ära peetud juba ja maksutõusud olid kirja pandud, et see samm oli tõenäoliselt asjata ja siis mõnede kulude kasv oleks võinud ära jätta. Kas see nüüd kuhu see eelarve defitsiit siis nende sammudega, siis maksutõusude allesjätmine ja kulude ärajätmine oleks jõudnud, kas ta oleks sinna kuskile 3,5 punkti juurde, neid arvutusi mul praegu tõesti käepärast ei ole, aga põhimõtteliselt soovitasime fookust hoida kaitsekuludele. Mis seda pikemat perspektiivi kujutab, ilmselgelt saab see olema raske, et saab 4% juurest, kuigi ma siin kasutaksin rohkem seda struktuurse puudujäägi numbrit, sest jällegi, et kui meil majandus kasvab, siis osa eelarve puudujäägist kaob majanduskasvuga ära või eelarve puudujääk väheneb ja sellepärast soovitakse seda struktuurset defitsiiti vaadata. Tõsi, kui me vaatame ette kaugemale 3-4-5 aasta peale ette, siis see nominaalne ja struktuurne defitsiit ühtlustuvad, nii et seal suurt vahet ei ole, aga me räägime siiski 3,7% eelarve struktuursest puudujäägist, nii et see 3,7% tuleks siis 29. aastal 30. minnes, siis kuhu kuidagi sinna 1% nii viia, see on 2,7% punktis praeguste arvutuste järgi, et see on, eks me räägime just miljardist praktiliselt või umbes siin natukene üle, et see siis tuleks leida. Kus see tuleb leida? Jälle see ei ole nüüd eelarvekomisjoni volitustes sees, kas see võiks kulude või tulude poole pealt. Ilmselgelt, eks majandusteooria ütleb, et kulude vähendamine eelarvepositsiooni tasakaalustamisel või korrigeerimisel on vähem kahjulikum majanduskasvule kui tulude tõstmine, kulude vähendamine efektiivsem kui tulude tõstmine, maksutõusud. Samas jälle me peame tõdema, et nagu siin eespool ka mainiti ja Sutter mainis, et ega me oleme praegu oma eelarve
tulude poole pealt Euroopa ühed madalamad või sinna keskpoole jõudnud või alla keskmise ja kulude poole pealt ka alla keskmise, nii et nagu kulude vähendamine on suhteliselt raske meil ja arvestades ka seda, et suur osa nendest kuludest, mida me teeme, mida riik teeb, on sotsiaalkulud ja seal on see marginaal siiski väga väike, kui me ei taha siis minna tõsisemalt juba sotsiaalkulutuste kallale ja vastupidi, et tulude tõstmine jällegi võrreldes Euroopa keskmist on natukene nagu loogilisem. Aga jällegi, siin me lihtsalt, meie mandaat ei võimalda selliseid poliitilisi otsuseid kommenteerida. Ja siis veel kord sellest natukene ka, et nüüd, kui traagiline see olukord on, eks, tõsi, eks, võlakoormused me oleme endiselt suhteliselt madalad. Ando mainis siin Põhjamaid, Taani, Rootsi on see 30-40 vahel, et neile tegelikult me jõuame päris lähedale juba varsti. Ja see peamine küsimus ongi selles, et isegi kui nüüd need finantsturud alla neelavad ilma suure intressikulude tõusuta, meie võlakoormuse kiire tõusu, siis meil seda puhvrit järgmisteks kriisideks jääb lihtsalt üha vähem ja vähem. Et me tegelikult tänase kriisi ikkagi aluse rajasime aastateleks 2000, mis iganes, iseseisvuse alguses, taasiseseisvuse alguses. Et seda puhvrit me praegu kasutame, selle najal me sõidame, eks. Aga samas me jätame järgmistele põlvkondadele, see kõlab natuke dramaatiliselt, aga järgmisteks kümnenditeks ütleme, jätame seda puhvrit ikkagi väga napilt alles. See oleks nagu see põhiargument mulle, sest et alati sa võib vastu vaielda. 34% SKP-st võlgeks, vaadake ümber ringi. Jah, aga ümber ringi olevad riigid on palju suuremad, palju tugevama positsiooniga finantsturgudel, nii et meil seda puhvrit peaks olema palju rohkem. Ja sellepärast ma oleksin natukene, aga sellepärast ma oleksin mures. Ma ei tea, kas ma nüüd vastasin. Aitäh, väga selge ja radikaalne seisukohad olid teil. Ära Lättemäe, ma küsin seda, et mis on siis pikaajaline vaade, kui me ekstrapoleerime seda, et Eesti, kui 26-27 on 4,5%, oletame, et see jääbki 4,5%, sest praegu vähemalt vaadeldavas perspektiivis valitsuse kavatsus sellisena on kirjeldatud lähema 2 aasta jooksul. Milliseks siis 2070. aastaks meie võlakoormus kasvab? Kas ta ületab SKP-d, kui ulatuslikult? Kuidas ma seda nüüd, ma natukene vastan laiemalt, kes ma jõuan sinna numbrile. Et tegelikult niimoodi eelarvepoliitika ja rahanduspoliitika nagu eksperdina, ega me ju näeme ka seda, et sisuliselt see defitsiit, mis meil hakkas tekkima aastal 2020 seoses COVID-kriisiga, et kui vaadata seda dünaamikat, kuidas see tõenäoliselt, ja see ei ole prognoos, see on tõenäosuslik hinnang, kuidas ta tõenäoliselt võib laheneda, siis tundub, et see võtab umbes 4 või 5 Riigikogu tsüklit, et sellest asjast välja tulla. 4 või 5 Riigikogu tsüklit ehk et 16-20 aastat ja see tõenäosuslik jaotus tugineb sellele, et kui me vaatame oma ajaloost tagasi, kuidas Eesti riik ja üldse antud juhul Eesti riik, ja kuidas me nagu oma eelarvereeglit oleme kasutanud, siseriiklikku eelarvereeglit ja sõltumata nüüd sellest, eks ju, milline on olnud koalitsiooni kooslus, valdavalt on üritatud neid eelarvereegleid ajaloos alates siis sealt aastast 2020 või kust iganes saab seda hakata vaatama, on kasutatud selliselt, et see eelarvereegel annab selle alumise piirangu ja ega sellest alumisest piirangust ei ole ükski koalitsioon tegelikult tahtnud vabatahtlikult väga palju kõrgemale teha, et seal on üksikuid erandeid, üksikuid juhtumeid. Üks tähelepanuväärne erand on see, et kui Eestil oli vaja saada euroalasse aastal 2009, et seal kandis siis tegelikult tehti väga suure pingutuse, et siis olla nagu selles -3% Euroopa reeglist, aga mitte nagu siseriikliku reegli järgi üle, et siseriiklik reegel oskab toona võimaldanud rohkem. Ja see on nagu hästi pikk aeg ja seetõttu nagu tegelikult sellel, mida Peter ütleb eelarvereeglite peatamise kohta, on nagu suurem kaal.
Ja kui ma nüüd nagu simuleerin neid kahte asja kokku, et ükski koalitsioon tegelikult Eestis ei ole väga palju suutnud rohkem pingutada, kui talle nagu see baasseadus ette kirjutab. Ja kui ma vaatan, kus on meie defitsiit, kui ma vaatan seda, et meil lähiaastatel ongi need kaitsekulud üsna kõrged ja ma vaatan seda, et kuidas siis, millised tempoga see 0,5% punkti, mida me ei puutunud ka selles uues baasseaduse muudatusettepanekus paranemist, et kuidas see hakkab välja kasvama, siis sellest 4,5% või 4% struktuursest defitsiidist ju kasvab välja 8 aastat, eks ju, 0,5% võrra, 4, 3,5, 3, 2,5, 2, et see on hästi pikk aeg ja seetõttu võtabki nüüd see väljakasvamine väga palju aega. Ja nüüd on nagu oluline küsimus on see, et see vabastusklausel tegelikult ja selle järgnev käitumine oleks ikkagi nagu reeglite järgne, et see, mis seal ka baasseaduses kirjas on, see ju näeb ette seda, et lähemad, ma ütleks, et 2 Riigikogu koosseisu. Ehk et kuskil see 4 aastat, mis meil RES-is on ja järgmine 4 aastat RES-ile järgnevat aega, sest me hakkame seal -4,5% punkti võrra nagu paranema. Et need on nagu kohanemisajad ja pärast seda on, ütleme, ja see on oluline, et see kohanemine toimuks ja siis jõutakski sinna sellesse -1 struktuurse tasakaaluni, mis tipikas ettevaates on nominaalsega sama. Sellisel juhul on võimalik see graafik ja valitsus tegelikult on ju öelnud, et see ambitsioon riigil jätkuvalt on, mida ma näitasin ka esmaspäeval, mis on ka meie nagu seaduse seletuskirjas, et siis me võiksime stabiliseeruda sinna, tõuseme peaaegu 40% SKP-st võlakoormusega, aga pikas perspektiivis stabiliseerumine sinna 30% juurde. Kui nüüd see ei õnnestu ja see ei ole nüüd, eks ju, praeguse valitsuse küsimus, vaid see on ka järgmise ja ülejärgmise Riigikogu koosseisu küsimus, et kui see ei õnnestu, kui on mingid põhjused, miks nagu see, et meil ei õnnestu neid vabastusklausleid rakendada, siis me üsna vääramatu jõuga tegelikult sõidame sinna 60% suunas ja kui nüüd võtta mentaalselt ühiskonnas nagu lähtekohaks, et -3 Euroopa on lubatud nominaalset defitsiiti ja see -3 on see piir ja selle lähedal me teeme, siis me tegelikult sõidame üsna kiiresti ka sellest 60% üle ja suundume sinna 100% juurde. Ma arvan, et see nagu niisugune simulatsioon, see ei ole prognoos sinna 100% juurde jõudmiseks, see ongi nagu näitamaks seda, et see on, reeglid on vajalikud, reeglite juurde tagasipöördumine on meile endale kasulik, kui me seda ei suuda teha, siis on see ohtlik. Antud joonisel ta tõepoolest isegi jõudis sinna 100% SKP-st, aga tõenäoliselt hakkab juba Euroopas mingi protsess meid korrigeerima, sest Euroopas on mitte ainult -3% defitsiidi piir, vaid on ka 60% võlakoormuse piir. Aga see võtab hästi palju aega. Ja ma siia taustale ütlen midagi, mis mulle isiklikult väga sümpatiseeris juba mõnda aega tagasi. Siis, kui toimusid praeguse Riigikogu koosseisu valimised, kohtusime oma kolleegidega Soomes ka nagu ametkondlikel tasandil ja Soomes tegelikult on ka väga suur võlakoormuse probleem praegu, et nemad on jõudnud kuskil 80% SKP-st. Nad seavad endale eesmärgiks seda võlakoormust vähendada kõigepealt 60% ja sealt edasi 40% pikas perspektiivis. Ja soomlaste lähtekoht oli nagu see, et tegelikult neil ka defitsiit hästi sügav, et sellest defitsiidist väljumine ongi nende nagu siis parlamendi koosseisu ülesanne, millest 2/3 tuleks teha esimesel koosseisul tööst ja 1/3 järgmisel koosseisul, et nemad üritasid sedastada seda selliselt, kas meil õnnestub nagu see oma ühiskonnas midagi sarnast luua või mitte, valijad valimiskastide ümber otsustavad, aga niimoodi eksperdina ma ütleks, et ka sümpaatne lähenemine, kui sa näed, et tegelikult paratamatult võtab see väga-väga kaua aega. Ja eksperdina on ka seda tegelikult kurb vaadata, et ükskõik, kuidas sa seda näppudel arvutad, 4 või 5 Riigikogu koosseisu, 16 või 20 aastat sellest väljumine, kui sa oled nagu nii sügavas defitsiidis, et lihtsalt ajalooline empiirika ütleb, et ükskõik mis koosseis meil ühiskonna poolt valitakse, ei pruugi kiiremini õnnestuda. Mul on oma küsimus, repliik ja siis on härra Allasel. Härra Lättemäe, te ütlesite, et 2 koosseisu, 1 koosseis tehku ära see pingutus ja teine koosseis siis suuremas osas ja teine koosseis väiksemas osas. Aga kuulge, härra Lättemäe, kas meil ei peaks olema olukord, kus me ei lase riigi rahandust sellisesse olukorda?
et tänane koosseis võikski see esimene koosseis olla. Kas meil ei ole praegu ausalt öelda nagu mingi skisofreeniline situatsioon? Reformierakonna maksuküür lükati edasi 2 aastat tagasi seoses riigieelarve defitsiidiga, kui meil oli defitsiit alla 3%. Siis lükati edasi ta, kui oli defitsiit praegu jooksval aastal ka jõustatud seda, on defitsiit jääb siin 1% ligi. Ja nüüd on defitsiit järgmine aasta 4,5% ja Reformierakonna maksuküür viiakse ellu, mis tähendab tegelikult laenurahaga, sisuliselt kui me kõneleme see 3% piirist, siis see on tegelikult 1,2% SKP-st. Kas meil, härra Lõõmus osutas tegelikult sellele, et maksutõusud, ütleme, et kas oleks võinud ära jätta või mitte. Maksutõusude puhul on täiesti õige ja objektiivne oli tööandjad, et me oleme nii palju ebastabiilsust tekitanud praegu oma sisekeskkonnas, et maksutõusud ära jätta. Aga Reformierakonna maksuküür ei ole ju maksutõus. Küsimus on maksurahus. Ja härra Lõõmus, te osutasite sellele, et selle maksuküür, ma saan aru, et nii-öelda selline rahanduslik olukord, 4,5% defitsiiti, viib meid selleni vajaduseni siis uusi makse hakata tulevikus kehtestama või pensione vähendama või me tegelikult jõuame nii-öelda siis selle nii-öelda hullemate valikute ette. See on praegu sisse nii-öelda maamiin praegu tegelikkuses, mis on meil põhimõtteline ühiskonna valik, mida me langetame 26. aasta eelarve trajektooriga. Kui me astume vale sammu, siis me hakkame aastate perspektiivis seda vale sammu pikendama. Ja te ütlesite õieti, härra Lätte, ma saan aru, et see miinus on siis, et ütleme, kui meil on ainuüksi 4,5% miinus, jõuame SKP-ni ikkagi juba inimpõlve perspektiivis. Võlakoormus SKP-ga, 100% SKP-ga võrreldav. Ja nüüd küsimus on sellest, et mul on selles kontekstis lugupidamise juures, kes armastan, austan meie valitsust, aga ma arvan, et niisugune defitsiit järgmisel aastal on lihtsalt kuri tegelik lahtu kirjutatud. Me peame jääma 3% tasemele. See pingutus peab olema ühiskondlikult praegu, sest hilisemalt see on tegelikult lihtsalt on ühiskonnale valusam ja kodeerib juba sisse selle ebastabiilsuse. Teie, härra Lättemäe, ütlesite, et näed, et küllap tulevikus, näete, järgmine valitsus, ülejärgmine valitsus hakkab tegelema ja hakkab seda tegema. Aga miks me tahame selle ebastabiilsuse juba ehitadagi ühiskonnale sisse? Ettevõtjatele sisse, tarbijatele sisse, avalikule valitsemissektorile sisse. Niisuguse olukorra sellepärast, et praegu tundub see mõnusam või kergem. See Reformierakonna maksuküür ainuüksi. Et mul on küsimus, härra Lõõmus, nagu selles loogikas, et kas teie meelest võiks olla see ratsionaalne, et seada eesmärgiks ikkagi lähiaastatel 3% piir maksimaalse defitsiidina ja loobuda sellest Reformierakonna maksuküürust praegu, kui ühiskonnale üle jõu käivast nii-öelda lubadusest. Olukorras, kus see toob kaasa täiendavad maksutõusud, mida te ise möönsite. Tulevikus, ütleme, selle eelarvepositsiooni nii-öelda tasakaalustamine, ma ei tea, aastate inimpõlve perspektiivis. Ja mu teine küsimus, härra Lõõmus, on see, et kas varem ka pikaajalise riigi rahanduse jätkusuutlikkuse perspektiivina on seatud eesmärgiks defitsiit? Härra Lõõmus, et kui te vaatate eelarvenõukoguga hinnanguid varasemalt, kuna praegu on riigile strateegias selgelt joonistatud välja -1%, ise küsimus, kuidas see ka nii hea rahanduspositsioon, kuidas me jõuame, sellele mingit vastust ei ole hetkel, vähemalt valitsuse vaates, aga et on 2070. aastani -1%. Et kas ka varasemalt Eestis on seda olnud või see on praegu pretsedent, kuhu me oleme jõudnud selle maksuküüruga seoses, kuna huvitav see -1% ongi tegelikult Reformierakonna maksuküüru hind. Härra Lõõmus, palun. Ja ma täpsustan, et see -1% te viitate on selle maksuküüru hinna. -1% on riigile strateegia punkt 3.6 riigi pikaajaline jätkusuutlikkus diagramm, kus on modelleeritud seda tulevikku, et 2070. aastani oleks läbivalt nominaalne eelarve defitsiit Eestis 1%. Ja see maksuküür vastavalt on suurusjärgus 1,2% on selle siis, ütleme siis, maksukulu või võib nii formuleerida seda. Minu ees on rohkem need prognoosid alates umbes koroona ajast, et ma nüüd tagasi vaatan, on raske öelda, kuigi ma viitsen sellele, tõesti sellele konservatiivsele eelarvepoliitikale, mis meil eelmiste kümnenditel
kümnenditel on olnud. Ja ma seda päris ei oska kommenteerida, kas seda -1 on. Ütleme jällegi meie see fookus on, eelarve nõukogu, kui ma ütlen, meie fookus on olnud rohkem selle struktuursel defitsiidil, sest see nagu ütleb seda eelarve väljavaate kohta veidi. Aga härra Lõõmus, ma kohe katkestan, ma lohutan teid. Pikaajalises vaates ka Rahandusministeerium kinnitab, et struktuurne ja nominaalne selles perspektiivis on kokku langevad. Nii et see on ka struktuurne -1 ka 7. Ja, aga no -1 on ka praegult meie, või selles uues eelarve baasseaduses kirjas, et see ongi see tase ja tõesti, no see on, ma arvan, et see seaduse muudatus on nüüd, või ütleme, kodumaise eelarve reegli muudatus on nüüd vist 3. viimase 6-7 aasta jooksul, kui mitte isegi 4. Et me kunagi alustasime tasakaalus eelarvest ja siis me hakkasime allapoole minema, see on -0,5, -1 ja nii edasi. Ja see on juba 3. muudatus, nii et ma ütleks, et see on midagi erakordselt kahjuks viimaste aastate jooksul. Nii et seda struktuurset eelarve defitsiitu on negatiivsena projekteeritud küll. Seda ma julgen öelda, kuna see kodumaine eelarve reegel on läbi aja kogu aeg allapoole nihkunud, sinna defitsiidi poole nihkunud. Aga see mõtlen, ma arvan, et esimest korda, kui nüüd see eelarveseadus muudeti sellest pikaajalisest tasakaalust, meil oli, kas oli, ma võin eksida nende aastatega, et meil ei olnud siis siin 2018 või enne seda, Raul poolt parandab, oli see eelarveseadus, mis nägi ette pikaajaline tasakaal üle tsüklite, midagi umbes taolist, eks. Ja siis hakati seda reeglit leevendama ja see on nüüd siis 3. reeglite leevendus, et ma ei tea täpselt, mis valitsuste ajal neid leevendati, ega igatahes see ei ole haruldane. Nii et ma ütlen selle pika kõne peale. Jah, ta on olnud negatiivne ka varem, kuna eelarve reegel on olnud selline. Kui ma tohin korra ka kommentaari öelda sellel, siis mulle nagu tundub... Oli just ka küsimus suunatud mulle, et ma tegelikult ju meelega nagu esimest nagu seda vastamise setti alustasin viitega, et ongi 2 tüüpi nagu reaktsiooni ette nähtud ka selles baasseaduses, et üks on nagu ametkondlik prognoosile ja teine on valitsuse poolt eelarve eesmärkidele. Ja see on nagu tegelikult ju poliitiline küsimus, eks ju, et millal, kuidas ja millises tempos mingi valitsus nagu otsustab sellest välja astuda, et ma nagu ütlen, selles mõttes ma peegeldan tagasi, et see küsimus, et millal peaks alustama tegelikult poliitiline ja mida mina tegin, ma lihtsalt peegeldasin seda, et kui ma vaatan seda 4 viimast Riigikogu koosseis, 4-5 viimast Riigikogu koosseisu 16-20 aastat tagasi, kuidas eelarvereeglitega on käitutud ja lihtsalt simuleerin seda teadmist tänase nagu olukorra vastu tulevikku, siis paratamatult tundub, et see võtab 4-5 Riigikogu koosseisu aega, lihtsalt ajaloo kuidagi interpolaratsioon tulevikku, aga valija otsustab, et kas see on niimoodi või mitte, eks ju, et lihtsalt seda tahtsin lisada. Ja härra Lättemaa, loomulikult me keegi, kui komisjoni hoiak ei olegi see, et teilt nõuda vastuseid või kriitikat poliitiliste valikute üle. Siin on teete asjatundlikud tööd ja kirjeldate nii-öelda situatsiooni kulgu. Aga härra Allas, palun. Aitäh. Et tõesti tuleb nõustuda, et ongi skisofreeniline olukord, kus siis osad jõud nii opositsioonist kui ka koalitsioonist kihutavad Eesti rahvast ühest kraavist teise. Et minul küsimus ongi tööandjatele, et palun kirjeldage selles olukorras, kus me praegu oleme, et ühtepidi me saame aru, et need hädapärased kaitsekulud tuleb ära teha. Mõned tegelikult on ju ka siis Eesti Kaitseväe eelmine kui ka praegu juhataja andnud mõista, et need kulud võib-olla peaksid olema isegi suuremad, et anda ettevõtjatele, siia investeerijatele tulevikus kindlus, et ehk siis äkki peaks veel rohkem investeerima, et see kindlus kiiremini saavutada, et mis on siis, härra Sutter, teie arvamus, et kas selles olukorras äkki tööandjad peaks olema see kaine mõistuse pool, kes ütleb väga selgelt, tugevalt ka tänasele valitsusele välja, et näiteks see maksukingitus, ma räägin maksukingitusest 4000 eurot ja rohkem palka saavatel inimestel. Kas see oli tööandjate arvates hädavajalik, kui me näeme, et meil on hädavajalikud kulud teha ja pikemas perspektiivis need kulud ikka tuleb teha ja eriti kui me võtame nende nii ütelda maksukingituse tegemiseks võlgu, kas see tundub nagu tööandjate
silmis normaalne, et aitäh. No, ma arvan, et ma selle kinnitan üle, et ettevõtjate, vähemalt meie liikmete konsensuslik seisukoht on see, et riigikaitseks vajalikud kulud tuleb ära teha. Ja me käsitleme seda isegi pigem investeeringuna ja näeme ka eelarve vaates, et paljud nendest kulutustest ongi investeeringud. Et see on investeering Eestimaa kestvusse ja Eestimaa tulevikku, see tuleb ära teha. Et siin ei ole kahtlust. Aga tegelikult me räägime küll riigikaitsekulude katmisest, aga tegelikkuses me näeme, et kõik põhikulupositsioonid riigis kasvavad väga suure hooga. Et ma toon näiteks, et tervisekulud on kasvanud 7 aastaga 2 korda, 2-kordistunud ja ikka me 160 miljonit defitsiiti ja nii edasi, eks ole, et kõik põhikulupositsioonid on kasvanud ja kui siin Raul Lättemäe ütles, et nemad Rahandusministeeriumis palgakasvu ei näe, siis mul on siin ees riigieelarve numbrid, Rahandusministeerium on praktiliselt ainuke, lisaks Justiits-Digiministeerium, kes on kokku hoidnud võrreldes siis käesoleva aastaga eelarveliselt raha ja muideks ka Riigikogu kulud on 5 miljonit väiksemad kui 24. aastal. Kõik muud, ka riigiministeeriumid, igal pool kulude kasv jätkub. Me näeme seda, et tegelikult räägitakse riigikaitsekuludest, aga kõik riigi põhilised kulupositsioonid jätkuvad, kasvavad ja kasvavad väga kiiresti. Ja meie põhipostulaat on see, et riigi avalikud kulud ei saa kasvada kiiremini kui majandus. Ja me väga tahaksime näha, et majandus kasvaks kiiremini, aga perioodil 2019 kuni 2024 majandus nominaalselt kasvas 45%, riigi kulud üle 70%. Ja nii ei saa olla. Ja nüüd otse selle küsimusele vastates tõesti, et väga lihtne on ju riigivalitsejatel saada kiitev hinnang ühele konkreetsele siis maksutõusu ärajätmisele, aga samas tegelikult meie suurem mure on see pikaajaline kindlus ja etteaimatavuse saavutamine, et meil oleks aru saada, mis saab näiteks 5 aasta perspektiivis. Ja täna, kes vähegi seda riigieelarve plaani suudab lugeda ja enamus ettevõtjad siiski numbrites on üsna head, et siin on ilmselge, et kui me ei suuda riigi kuludega midagi ette võtta ja kiiresti konkreetselt, et siis ütleme, järgmised maksutõusud on vältimatud. Ja sellises olukorras teadmata ka täpselt, mida maksustama hakatakse, kui palju, väga keeruline pikaajalisi plaane ettevõtjatel teha. Ja see maksufestival või meie siin osad ettevõtjad nimetavad see lausa maksupalaganiks, kus maksud muutuvad juba mitu korda aastas, et ei ole võimalik teha plaane, lihtsalt ei ole võimalik. Ja et ütleme, et sellise mingi maksurahu saavutamine mingis perspektiiviks ja mingi kokkulepe, et me nüüd paneme selle maksutaseme paika ja siis mingi aeg katsume sellega hakkama saada ja tegeleme siis ikkagi kulude juhtimisega riigi tasandil, see on oluline. Ja minu arust on hästi oluline inimestele selgitada, et kui Eesti Pank ütleb, et 35–50% inflatsioonist on seotud maksutõusudega, me ühtepidi võtame laenu ja tõstame makse selleks, et välja maksta kõrgemad pensionid ja toiduhinnad kasvavad 10%, esmatarbeteenused, et võib-olla kui ikkagi selgitada ära, et võib-olla peataks selle indekseeritud kulude kasvu näiteks 3 aastaks, saame inflatsiooni kontrolli alla, äkki inimesed saavad sellest aru, et kui toiduained ei lähe sellise hooga kallimaks, et äkki on see mõistlik, et 3 aastat ka kulude juhtimisega tegeleda konkreetsemalt, kui see annab meile madalama inflatsiooni. Nii et need on need mõtted, et me peame tegema julgeid otsuseid ja suutma neid probleeme ka selgitada inimestele. Härra Lõhmus, mul on niisugune küsimus. Me arutasime ka eelarve baasseadust esmaspäeval siin eelarve kontrolli komisjonis, eks ole, kus siis ka eelarve nõukogu on saatnud oma arvamused sellele baasseadusele. Äkki te lühidalt, ja see Rahandusministeeriumi esindajad viitsid ka, iseenesest see on korrektne, eks ole, eelnõu on praegu parlamendi menetluses. Mis on siis eelarve nõukogu vaade
kui te praegu ütlete, et siseriiklikud reeglid on, eks ole, ja teie olete nii-öelda, teie funktsionaalsus on anihileerunud selle läbi, nii peenelt, mida see tähendakski nii-öelda, aga et mis on siis eelarvenõukogu vaade, milline peaks see siseriiklik võlareegel olema 26. aastast ettepoole? Kas seda peaks muutma ja kui, siis milliseks? Kvantitatiivnäitajates või nendes pidurites. Ja, meil oli selle koha pealt oli üks selge, üks ja konkreetne ettepanek, et mitte neid reegleid muuta, sest tõesti, nagu ma mainisin, see on juba... Vabandust, aga kui me ei muudaks neid reegleid, kui see jääks kehtima, ma ei tea, kas see on küsimus teile või Rahandusministeeriumile, milline siis 26. aasta defitsiit peaks maksimaalselt oleks lubatud ja 27. Kui me ei muudaks ja meil ei oleks vabastusklauslit, siis meil peaks olema struktuurne defitsiit miinus 0,5% punkti. Ehk siis 0,5% SKP-st. Ja ma vaatan oma seda joonist ja meil oleks praegult 2026 oleks siis miinus 3,2. Kui me nüüd lisaks sinna selle 1,5% punkti, mis on lubatud siis Euroopa Liidu poolt kaitsekulude lisafinantseerimiseks, siis me lidaksime sellele 0,5 otsa 1,5% punkti, eks me jõuaksime 2%-ni struktuurset defitsiiti. Ja jällegi see on siis võrreldav praeguse siis 3,2-ga. Eks, ma just Raul nüüd. Ja ma saan aru, et võib-olla Rahandusministeeriumi esindajad kommenteerivad seda, et äkki Rahandusministeeriumi see oskab öelda, et kui eelarvenõukogu nõudmine, mis on, et jätta eelarve siseriiklik reegel kehtima ja see tegelikult praegu jooksvalt oleks, ma saan aru, siis samasugust, võimaldaks samasugust tegelikult mahtu, kui me räägime struktuurses eelarves, eks ole. Nominaalreeglit meil, selles ei ole, see struktuursega opereerib. Et kas see, miks või Rahandusministeerium leiab, et see ei oleks mõistlik? Seda reeglit jätta kehtima või siis modifitseerida seda mingil kujul? Nagu ma ütlesin, et see esiteks, et see päris nagu ühene, see ei ole, kuidas peaks interpreteerima praegust baasseadust vabastusklausli vastu, mida on nagu taodeldud, aga kui tulla numbrite juurde, siis on nagu võimalik seda kahte moodi käsitleda, et kas koos vabastusklausliga või ilma. Ja ütleme niimoodi, et mul on koos vabastusklausliga kuidagi tundub loogilisem käsitleda. Ja eelarvenõukogu ise ütles oma arvamuses ka, et oleks võinud võtta praegu kehtiva reegli ja lisada sinna see 1,5% punkti juurde, mis siis kehtib ka niimoodi, et 1,5% punkti kuni struktuurset defitsiiti on meil reeglis hetkel kuni aastani 2030 või kuni võlakoormuse 30% saavutamiseni ja sealt, eks ju, -1 on see reegel. Et siis mina saaksin niimoodi, et kuna meil on võlakoormus veel alla 30%, meil ei ole aasta 2030 kätte jõudnud ja kui ma lisan nüüd meie -1,5% struktuursele defitsiidile täiendavalt 1,5 struktuurset kaitsekuludele, siis -3 ja -3 järgmisel ja ülejärgmisel aastal struktuurset defitsiiti ja aastal 2028, aastal 2029 peaks see struktuurne defitsiit olema juba -2,5 ja -2,5 ja sealt edasi 2030 peaks siis vähemalt 0,5% võrra hakkama struktuurne paranema ehk et -2, -1,5, -1. See tähendaks nominaalset defitsiiti järgmisel aastal -4,2 ehk et mitte väga palju vähem kui on see -4,5. Aastal 2027 tähendaks see -3,7, sealt -2,8, -2,5 oleks nagu see nominaalne eelarve defitsiit sellise käsitlusviisi puhul, aga ei ole üheselt selge, et kas seda peaks niimoodi rakendama ja juhul, kui me vabastusklauslit üldse kasutada ei tahaks, siis oleks see pilt veel ambitsioonikam. Aga kui ma õieti saan aru ja siis on härra Allase küsimus, et tegelikult vajadust ei olekski seda reeglit muuta.
interpreteerimisküsimused on erinevad, aga põhimõtteliselt, et siis olete nõus härra Lõhmuse seisukohaga, et see on poliitika valik, võiks ka eelarvereegli jätta kehtima? No, kui me räägime numbrite mõttes, et mis tulemused annab, ütleme, valitsuse kavatsusega. Numbrite mõttes on see kindlasti poliitiline valik, tehniliselt oli reeglit vaja muuta ikka selle pärast. No see oli see tehniline ja see Euroopa Liidu määruse viite. See muutus tegelikult päris palju asja, ega seal sai ka eelarvenõukogu ülesandeid juurde, eelarvenõukogul tekkis järelevalve, on viited, et eelarvenõukogu käib Riigikogus, eks ju, et rahanduskomisjoni palvel ja nii edasi, et seal igasuguseid muid asju ka tegelikult täienes ja ütleme niimoodi, et ka seda reegli käsitlust oleks pidanud muutma, me viitame vananenud õigusaktidele, aga numbrid poliitiline valik, jah. Ikkagi tundub küll, kui ma lugesin läbi, et jah, need kulinad tulid juurde, aga mõnes mõttes eelarvenõukogu muutub ikkagi nagu ülemnõukogu presiidiumiks, riikliku loogika äravõtmisega, aga see on igavahel oma arvamus, isiklik, subjektiivne, ma ei tahagi siin hinnangut, aga härra Allas. Aitäh, et kõigepealt kommentaariks Hando Sutterile, et ma olen ka nõus sellega, et valdkondade lõikes võib-olla peakski kulude kasvu paremini kontrollima, et see olgu kommentaariks, aga mõlemale nii härra Peeter Lõhmusele kui ka Hando Sutterile selline küsimus, et lihtsalt, et see ei ole nagu poliitiliselt, et kommenteerige kui spetsialistid, et kas ei oleks praeguses olukorras olnud mõistlik lükata maksuküür 1000 euro võrra ülespoole, ehk siis see algpunkt oleks 2200 euro peal ja selles olukorras need inimesed, keda ta oli ju ajale jalgu jäänud, kõik me saame ju selgelt aru, väga tugevalt ajale jalgu jäänud ja need palgasaajad, kes praegu said sellega suure löögi, oleks selle alt välja pääsenud, oleks saanud märkimisväärse maksuvabastuse, aga teiselt poolt need, kes et kokku ühiskonnana me peame need kulud kokku korjama, vastasel juhul me liigume ikkagi väga-väga suurde probleemi, et palun kommenteerige seda, et kas see oleks olnud parem lahendus, kui praegu tehti, aitäh. Nii, härra Lõhmus annab Eesti rahvale ja parlamendile nõu. Siit selgub sõtt üles, aga ei, väga raske on need üksikud niivisi numbreid kommenteerida, ma ütleks nii palju, et algusest peale oli see maksuküüru kehtestamine mitte just kõige optimaalsem samm, eks, et maksuteoreetilises raamistikus ei olnud see hea idee, mõtlen kui ekspert, eks. Nii et selle kaotamine ühel hetkel on hea idee. Aga kui seda kaotada antud olukorras, siis mina jälle eksperdina oleks soovitanud seda lihtsalt kuidagi teistmoodi kompenseerida. Et meil on see maksubaas, siis ma olen ka kirjutanud, rääkinud, et maksubaas on Eestis suhteliselt tahtake ja meil on suhteliselt vähe makse ja väga kõrged ja mõned valdkonnad on siis täiesti maksustamata, et see soodustab kõik maksupettust, eks, kui sa ajad, eks maksud väga kõrgeks, käibemaksu, eks, ja igal juhul ei too nii palju sisse, kui ta võiks, eks. Nii et jällegi see idee ära kaotada on hea, seda modifitseerida natukene, nii tõsta lävendeid, ma ei usu, et see väga hea idee oleks. Aga igal juhul oleks võinud algusest peale kaaluda, et kuidas nüüd selle kompenseerimiseks, küüru ärakaotamise kompenseerimiseks oleks võinud seda maksubaasi laiendada. Ja see oleks võib-olla ka ära hoidnud käibemaksu nii kõrgeks tõstmise vajadust. Et ma ütleks selle kohta nii palju. Nii, kas härra Sutter soovib ka? Ühtepidi meile meeldib Eesti demokraatia ja kui ühe erakonna selline põhiline valimislubadus on olnud siis maksuküüru kaotamine, nad seda realiseerivad, siis iseenesest on ju tore see, et me saame valimistel anda oma hääle mingite ideede järgi ja kui sellele antud tugev mandaat ja see ka ära tehakse, siis mis selle vastu saab olla. Nüüd teistpidi selle siis maksuküüru kaotamise hind on üle 500 miljoni, et ta on kuskil üle 1% siis defitsiidist on selle asja hind SKP-st.
Ja kui me sinna juurde paneme siis ära jäetud tulumaksu tõusu kokku 800+ miljonit, see on umbes sama palju, kui meie kaitsekulud siis kasvavad järgmisel aastal. Ja kui me need 2 tükki kokku liidame, siis see on selline 3-4% SKP-st, ehk see ongi peaaegu kogu defitsiit. Ma olen siin Peeter Lõhmusega hästi nõus, et jah, demokraatia annab meile selle, et milliseid siis olulisi otsuseid Eesti riigis tehakse, kaasa arvatud maksupoliitilisi otsuseid, aga me ei saa teha niimoodi, et me ühtepidi suurendame massiivsed kulusid, põhjus on väga arusaadav, kaitsekulud ja muud kulud ka kasvavad, aga teistpidi vähendame oluliselt tulusid, eks ole, et kui me seda teeme korraga ja viime ellu ühe valimislubaduse, aga ei leia siis nagu teisi katteallikaid või ei suuda samal ajal kulusid katta, siis see põhjustab selle, et nüüd, kui järgmised valimised tulevad, siis tegelikult enam seda võimalust Eesti rahvale lubada, et maksud ei tõuse, seda ei tekigi. Maksud peavad igal juhul tõusma, lihtsalt ongi küsimus siis, et millised maksud ja kui palju ja see on meie mure. Et lihtsalt võib-olla selline kommentaar, et me ei taha ka minna näitama, et millised maksud ja kui palju, selge on see, et riigi eksisteerimiseks maksud peavad olema, me ise pooldame sellist mõistlike kuludega pigem õhukest riiki ja usume, et inimesed ja ettevõtjad saavad oma raha investeerimisega ise hakkama efektiivsemalt, kui seda teha väga suures mahus läbi riigieelarve, aga need on kõik pigem poliitilised eelistused. Nii, aitäh. Siin tundub, et tekkis tõepoolest konsensus, et Reformierakonna maksuküür tähendab uusi maksutõuse. Kuulge, aga ma tänaksin kõiki. Ma arvan, et see on väga oluline. Me kindlasti, kui eelarvenõukogul on ka selle baasseaduse menetlemise käigus tegelikult konkreetseid ettepanekuid täiendavalt, siis kindlasti ka eelarve kontrolli komisjon oleks selle üle väga tarvilik hea meel. Ma arvan, et me oleme praegu väga kriitilises punktis ühiskonna põhivaliku puhul. See on võib-olla kuhu ja millise nii-öelda möönmisega me libiseme selle riigieelarve strateegia ja järgmise aasta eelarve osas. Ja kui me teeme siin vea, siis selle veal on väga kallis hind. Aga ma tänan kõiki kutsutud külalisi, eks selle eelarve kontrolli komisjon jätkab eelarve menetlemist ja sellega on meie istungi avalik osa läbi.